ס'האלט מיט די גמרא דף כ"ח עמוד ב', אמר שמואל משמיה דסבא, אפאר שורות פון אונטן, בערך 12 שורות פון אונטן, אמר שמואל משמיה דסבא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, יעצט ביינאכט כ"ג איז אויך די יארצייט פון מיין טאטע'ס טאטע רבי חנא זכריה בן רבי דוד עליו השלום, איד האט מיטגעמאכט די גאנצע שלימות, זעקס שלימות אין די לאגערן און אויפגעשטעלט א לעכטיגע אידישע שטוב און איז ארומגעגאנגען מיט שטיקלעך באמבעס אין די האלז און די הענט וואס איז מ'האט נישט ארויסגענומען בשעת די מלחמה, ס'איז געבליבן ליגן אינעווייניג, ווייטער אויפגעשטעלט מיט אלע שוועריקייטן, אנגעהויבן מיט ווי א peddler אין די גאסן, literally א peddler אין די גאסן, אראפגעשלינגען, יא, okay, עס איז געווארן א יתום, ער זאגט מיך אז מיין זיידע איז געווארן א יתום ביי די 12 יאר אלט פון זיין מאמע. so זיין טאטע האט אים געגעבן די קדושה רינגל פון זיין מאמע ער זאל עס ער זאל עס האבן פאר ווען ער דארף, במשך די מלחמה האט עס אראפגעשלינגען עטליכע מאל. בערך צוויי וואכן נאך די חתונה איז די באבע זיך געגאנגען וואשן און ס'איז אריינגעפאלן אריין אין די sink, האט אראפגעשלינגען דעם רינגל עטליכע מאל, ער האט נישט געזאגט קיין ווארט. געשלינגען און געשלינגען, imagine די זאך, סתם פון די sentimental value אליינס, אבער גאנצע זעקס יאר אפגעהיטן, including going through the digestive system numerous times, און נישט געזאגט קיין ווארט. I guess נאך זעקס יאר ליידן קען מען שווייגן, מען זאל נישט געפריווט ווערן. אבי זאל פון די תורה זאל זיין לעילוי נשמתו, זיין א גוטע בעטער פאר אונז אלע. אויך דער מאן די חודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. ס'אמר שמואל משמיה דסבא. שמואל האט געזאגט בשם די זקן, עפעס א famous מענטש זעט אויס, גובה של מנורה שמונה עשר טפחים, די הויכקייט פון די מנורה אין די משכן איז געווען אכצן טפחים, היינטיגע צייטן וואלט מען געזאגט בערך דריי פיס, בערך, יא, די הויכקייט פון די טיש. הרגליים, די פיס, והפרח און די flower וואס איז געווען לעבן דעם איז סך הכל שלושה טפחים, מען גייט מאכן א count, מען גייט דורכגיין די numbers, so די base מיט די flower דריי טפחים, וטפחיים צוויי straight אמות, טפחים חלק גלייך אן קיין גארנישט אינצווישן, א total of five, וטפח, איין טפח on top פון דעם, שבו גביע וכפתור ופרח, אויף איין level, דאס איז געווען די איינציגסטע פלאץ דאכצעמער אין די מנורה וואס האט עס געהאט, ס'איז געווען אזוי ווי א triangle ארומגענומען א round pole, so ס'איז געווען די דריי צורות, די קנעפל, די flower, און די בעכער, אלע דריי each אויף א אנדערע זייט פון די דריי. וטפחיים חלק, צוויי גלאטע spaces, א total of eight. וטפח, און א טפח on top פון דעם כפתור, דארט האט מען געלייגט א קנעפל, שני קנים יוצאים ממנו, פון דארט האבן זיי ארויסגעקומען די ערשטע צוויי רערן, וויאזוי רופט מען עס אויף ענגליש, די ערשטע צוויי pipes לאמיר זאגן, וואס גייען זיין די צוויי אינדרויסנדיגע זאכן, arms פון די מנורה. אחד הילך ואחד הילך, ונמשכין ועולין כנגד גובה של מנורה, עס גייט אזוי ארויף ביז די top פון די מנורה, so האלט מען שוין יעצט פון די bottom up ניין טפחים, וטפח חלק, א טפח איז געווען גלאט א total of ten, וטפח כפתור, נאך א טפח געווען א קנאפ, שני קנים יוצאים ממנו אחד הילך ואחד הילך, נמשכים ועולין כנגד גובה של מנורה, א total of 11 טפחים. וטפח חלק, א טפח איז געווען גלאט, האסטו א total פון 12. וטפח כפתור, שני קנים יוצאים ממנו אחד הילך ואחד הילך, נמשכים ועולין כנגד גובה של מנורה, א total of 13 טפחים. וטפחיים חלק, צוויי טפחים גלאט, א total of 15. נשתיירו שם שלושה טפחים איז איבערגעבליבן נאך דריי, שבהן שלושה גביעים, ס'איז נאך געווען דריי בעכערס איינס אריין אין צווייטן, וכפתור און א קנאפל, א קנעפ ופרח און א גליק. יעצט, וגביעים למה הן דומין, וויאזוי האבן אויסגעזען די actual בעכערס? כמין כוסות אלכסנדריים, אזוי ווי די כוסות פון אלכסנדריע אין מצרים, ס'איז געווען שמאל און לאנג, similar צו א wine goblet וואלט איך געזאגט, אזא וויין גלאז וואס מ'נוצט איז שמאל און לאנג, כפתורים למה הן דומין כמין תפוחי הכרסיים, ס'איז עפעס א מין עפל פון א certain פלאץ, אביסל מער רינדעכדיג, די רמב"ם לערנט ס'איז מער געווען אזוי ווי oval דיג, די size of a pancake לאמיר עס טראכטן אביסל דיק, נישט צו דיק, נישט צו נישט אינגאנצן round, but somewhat ovally, און מיט אביסל body צו עס. פרחים למה הן דומין כמין פרחי העמודין אזוי ווי די flowers וואס מ'לייגט אריין אין די beams און די columns, היינט וואלט מען געזאגט אזוי ווי מ'מאכט אין די moldings, right? די designs וואס מ'קריצט אריין אין די decorative זאכן וואס מ'האט אין שטוב. פון דעם צו קומט אויס, סך הכל, גביעים, בעכערלעך עשרים ושניים, כפתורים אחד עשר, so בעכערס 22, קנעפלעך 11, פרחים איז געווען תשעה א total פון נײַן. Now, די אגרא דפירקא שרייבט אז די אלע numbers פון די פרטים פון די מנורה איז מרומז אין די ערשטע פסוק פון יעדע ספר פון די ספר תורה, פון יעדע ספר פון בראשית שמות און אזוי ווייטער. So לאמיר ציילן צוזאמען. בראשית איז בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, א total of seven. האסטו די זיבן קני המנורה. שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב איש וביתו באו, האסטו 11, אקעגן די 11 קנעפלעך, קנאפלערס פון די מנורה. ויקרא אל משה, וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור, האסטו 9 against די 9 פרחים, די 9 flowers. במדבר, וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש השני בשנה השנית לצאת מארץ מצרים לאמור, האסטו 17 plus די כולל, איז א total פון 18 אקעגן די 18 טפחים פון די מנורה. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מויל סליפ, ביים פודל, ביים טויפל, ולבן חצרות ודי זהב, סך הכל פון 22. נאכאמאל? יא. סאך מער. איז א total פון 22 אקעגן די בעכערלעך. זאגט דער אין בני יששכר שרייבט אז א מענטש האט נישט קיין feeling פאר תורה, ס'גייט אים, ס'גייט נישט, ער איז נישט מצליח, ער קען נישט, ער קען זיך נישט אנווארעמען צום לערנען, זאל לערנען די פסוקי בהעלותך פון די מנורה, און דאס וועט אים שוין צוענדיגן. די אגב די פרקה ענדיגט צו אז פאר דעם האבן די יוונים אזוי פארארבעט אויסצולעשן, צו טמא מאכן די מנורה, די תורה, ווייל דאס איז געווען, דא ליגט די סוד באגראבן, אז מען וויל זיך אנווארעמען, מען וויל זיך אויפוועקן די נשמה צו די תורה, זאל מען לערנען די פרשה פון בהעלותך, די פרשה פון די מנורה, מיט דעם ווערט מען דערהויבן. גביעים מעכבין זה את זה, זאגט די גמרא, די בעכערלעך, טאמער עס פעלט איין בעכער, מאכט עס קאליע פאר אלע, מען האט נישט קיין בעכערלעך. כפתורין מעכבין זה את זה, טאמער עס פעלט איינס, האסטו נישט יוצא געווען. פרחין מעכבין זה את זה, גביעים וכפתורין מיט פרחין, each of them איז מעכבין זה את זה איינער פארן צווייטן. זאגט די גמרא, בשלמא גביעים עשרים ושתיים, די פאקט אז ס'דא 22 בעכערלעך, דכתיב שטייט אין פסוק, ובמנורה, ווען ס'שטייט אין די תורה ובמנורה מיינט עס די middle beam, די middle, די main, די structure, די center, central structure פון די מנורה, ארבעה גביעים שטייט אז געווען פיר. וכתיב שטייט אין פסוק שלושה גביעים משוקדים בקנה האחד כפתור ופרח, דריי אין יעדע beam, שלושה גביעים משוקדים בקנה האחד כפתור ופרח כן לששת הקנים. So 6 times 3 איז 18, האלט מען שוין א total פון 24, ארבעה דידה פון די center, ותמני סרי דקנים, די 6 times 3 א total of 18 פון די שטעקעלעך, כ"ט עמוד א', הוא עשרים ותרתין האסטו טאקע די 22. כפתורין נמי די number פון קנעפלעך, אחד עשר כפתורין האסטו 11, תרי דידה 2 פון די central beam, אדער ווי שטייט hier והמנורה כפתוריה, א לשון רבים ופרחיה, וששה דקנים אין די 6 פון די אנדערע, איין פון די יעדע רער, שלושה גביעים משוקדים בקנה אחד כפתור ופרח, שלושה גביעים משוקדים בקנה אחד כפתור ופרח, 1 for each beam, האסטו א total פון 8, און חוץ דעם האסטו נאך 3, ביי די central דארטן ווי די קנים קומען ארויס, אזוי ווי עס שטייט אין פסוק, וכפתור תחת שני הקנים ממנו, ותחת שני הקנים ממנו, וכפתור תחת שני הקנים ממנו, הוא חד צור האסטו א total of 11. Okay, האסטו א רמז אין פסוקים, די ריכטיגע number. אלו פרחים תשעה, די number 9 פון קנעפלעך, מנלן, ווי זעהסטו דאס? מען זעהט נישט בפירוש אין פסוק זאל זיין א number 9. פרחים, די זאגט די גמרא, פרחים דידה, די 2 פון די central beam, שטייט והמנורה כפתוריה ופרחיה א לשון רבים, וששה דקנים אין די 6 פון יעדע pole וואס איז ארויסגעקומען פון די מנורה. but לאמיר מאכן א סך הכל, 2 פון די center, נאך 6 פון 1 פון יעדע pole, תמניא הוה איז נאר 8, ווי האסטו א total פון 9? אמר רב שלמן, כתיב שטייט אין פסוק, עד ירכה, עד פרחה מקשה היא. עס איז געווען נאך א קנאפ at the bottom, at the beam, מיט די base, און ממילא האסטו א total פון 9. דאס האט די גמרא געזאגט אנהייב אז שמואל האט געהערט פון די סבא אז הרגליים והפרח, right, ער האט גלייך געזאגט והפרח, איז דארט געלעגן די ניינטע beam, די ניינטע קנאפ, אזוי האסטו א total פון 9. אמר רב, גובה של מנורה תשעה טפחים. די הויכקייט פון די מנורה איז געווען 9 טפחים. ווייל לכאורה sound עס ווי רב האט זיך געדינגען מיט שמואל בשם אותו זקן, לויט דעם איז עס נאר געווען 9 טפחים הויך. פרעגט די גמרא, הייסט פון רב שמעון בר חייא לרב, ס'דא א משנה מסכת תמיד, אז אבן היתה לפני המנורה. ס'איז געווען א שטיין פאר די מנורה, ובה שלוש מעלות, ס'איז געווען 3 steps, שעליה הכהן עומד ומיטיב את הנרות, וואס נעבן די כהן איז געשטאנען אין א towering position איבער די מנורה, און אזוי האט ער געקענט גוט clean ען די מנורה from high above. אבער אויב די מנורה איז נאר געווען א total פון 9 טפחים, וואס דארף ער שטיין אויף א שטיין זיך אראפצובייגן? ער האט basically געדארפט זיך fold ן איבער צו קענען care נעמען. 9 טפחים איז לכל היותר 36 inches. וואס איז עס שוין? אמר ליה האט ער געזאגט, שמעי את, דו ביסט דער גרויסער תלמיד חכם, וואס דו פרעגסט אזא קשיא? כי קא אמינא, וואס האב איך געזאגט אז עס איז געווען הויך 9 טפחים? משפת קנים ולמעלה, פון וואו עס האט אנגעהויבן ארויסקומען די poles. דאס איז, יעצט פארשטייט מען זייער גוט, ווייל טאמער עס איז געווען 9 plus 9, 18, איז עס שוין געווען הויך 6 טפחים per אמה. Right? איז געווען 3 אמות, 6 פיס הויך. און דו ווילסט זיין on top דערפון, זאלסט עס קענען service ן, דא האסטו אויבן די 3 steps פון אויבן, שטימט עס זייער גוט. סתם א PSA, רבי דוד שמואל האט געזאגט א אינטערעסאנטע point, די אלטע story books, די pictures, די coloring books, די אלע האבן געמאכט משה רבינו, די image פון משה רבינו איז skinny און tall. די image פון אהרן הכהן איז עפעס אביסל מער ברייטער און קערצער. יא, ער האט אבער א הסבר, ער האט געטראפן א הסבר, ווייל ליוו רב דרבי דוד שמואל, ער האט געטראפן א הסבר אזוי, זאגט לכאורה איז עס א טעות, און זאגט אזוי, אז משה רבינו ווייסט מען זיכער געווען הויך 10 אמות, דאס זעט מען ווערט געברענגט אין די גמרא דאכט זיך מיר אין מדרש, פארוואס ווייל ער האט געשפרינגען 10 אמות, ער האט געהאט א שטעקן 10 אמות, געהאקט, ער אליינס געווען 10 אמות און געהאקט אדם עוג מלך הבשן אין די ankle, איז ער משה רבינו זיכער געווען 10 אמות. נאכדעם שטייט אז אהרן הכהן האט געדארפט זיין כאטשיג 18 טפחים הויך, so כאטשיג 6 פיס הויך, אבער היות עס שטייט שקולין הן, זענען געווען די זעלבע weight, כדי ס'זאל קענען שטימען, מוז זיין אז משה רבינו איז געווען הויך און skinny און אהרן הכהן איז געווען אביסל ברייטער און קערצער. Okay, if you like it, take it, if you're offended, I apologize. שטייט אין די פסוק דארט ווען משה רבינו האט געמאכט די מנורות פאר די, ווען שלמה, שלמה המלך האט געמאכט די מנורות פאר די בית המקדש, שטייט אין פסוק, והפרח והנרות, די קנעפלעך און די לעכטלעך, והמלקחים, די tweezers, די pliers וואס מ'האט אין די חדר האט מען געטייטשט א צווענגל, אבער איך מיין היינט זאגן זיי ס'איז מער א tweezer style. זהב ווי ס'איז געווען זהב, אבער א אינטערעסאנטע ווארט, מכלות זהב, עפעס א אנדערע סארט גאלד, וואס איז, פרעגט די גמרא מאי מכלות זהב? אמר רב אמי, שכילותו לכל זהב סגור, דאס האט צוגעמאכט די אנדערע געשעפטן, אין other words, ס'איז געווען אזא מין ריינע גאלד, אז אלע אנדערע גאלד, אה, דאס איז די ביליגע גאלד, forget it, און יעדע איינער איז ארויס פון ביזנעס, יעדע איינער האט פארמאכט די געשעפטן. שלמה'ס גאלד איז געווען אזוי מין solid, אזוי מין ריין, אז די אנדערע זענען עס נישט געווען אינטערעסאנט מער. ווייל די גמרא, שוין, מאי בכלי זהב, רמ ש, כילותו לכל זהב סגור, ס'האט צוגעמאכט אנשי של שלמה. ווייל די גמרא פארשטייט אויך אז basically שלמה המלך איז געווארן אויסגעליידיגט פון גאלד, מיט דעם האט זיך געענדיגט די גאלד וואס ער האט געהאט. דאמר רב יהודה אמר רב, עשר מנורות עשה שלמה. שלמה המלך האט געהאט 10 מנורות, וכל אחת ואחת הביא לה אלף כיכר זהב, כדי צו מאכן יעדע מנורה האט ער געדארפט ברענגען 1000 כיכר פון זהב. עס קומט אויס אז פאר חשבון אין היינטיגע numbers, א כיכר זהב based אויף בערך וואס מען רעכנט אויס, איז א, א כיכר מאכט? א bar? I don't think so. ניין, איך האב דיר שוין געזאגט פארוואס, ווייל א bar, א ounce פון גאלד קאסט, אה, דאס איז א גאנצע bar, קען זיין. אבער ער מאכט א חשבון אז א א כיכר וואלט געדארפט זיין 9 מיליאן דאלער אין די היינטיגע market. 1000 כיכר איז 9 מיליאן times 1000, that's 9 billion dollars per מנורה. עס איז געווען at least 10 מנורות. So, און אויב עס איז געווען פון די high level פון גאלד, ניין, עס איז צוריק ארויפגעשאסן היינט, I know, איך ווייס, אבער פון ווען מען האט זיך צוגעגרייט, איך רעד פון די early morning ארץ ישראל'דיגע זמנ'דיגע numbers. אהא. קען יעצט ארויסקעשן די Bitcoin, יא. על כל פנים, ס'איז נאמען ווי דער רב עשר מנורות עשה שלמה וכל אחת ואחת, דאס הייסט געווען די איינס פון משה רבינו פון פריער, plus נאך 10 וואס שלמה האט געמאכט. וכל אחת ואחת הביא לה אלף כיכר זהב, והכניסו אלף פעמים לגי, מ'האט אריינגעלייגט 1000 מאל אריין אין קאלעך אויוון, ס'איז געווארן אזוי pure, והעמידוהו על כיכר, די אלע 1000 כיכר איז געווארן איין גרויסע כיכר, און דאס איז געווען די גאלד וואס שלמה האט געהאט. וועט מיר אייניג, די גאלד ווערט נישט אזוי צעגאנגען אזוי שנעל, והכתיב שטייט אין פסוק, שלמה האט דאך געענדיגט בויען די בית המקדש, שטייט אין פסוק, וכל כלי משקה המלך שלמה זהב וכל כלי בית יער הלבנון זהב סגור, ס'איז געווען every tool, נישט נאר די מנורה אליינס, נאר יעדע כלי שרת האט מען גענוצט, אלע כלים צו טרינקען האט מען גענוצט פון די high level of gold, אין כסף נחשב בימי שלמה למאומה, ער איז געווען אזא מין עושר אז זילבער was nothing, אלעס איז געווען פון גאלד, so וואס זאגסטו אז עס איז אויסגעלאפן פון גאלד? זאגט די גמרא זהב סגור קאמרינן, איך רעד וועגן די high level, די refined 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 high level פון גאלד, יא די ביליגע גאלד איז געווען plenty, איך רעד פון די ריכטיגע הויכע numbers פון גאלד, דאס איז נישט געווען קיין סאך. נאר די גמרא איז מסביר וואס רב יהודה האט געזאגט אין נאמען פון רב אז צו מאכן each פון זיי האט מען געדארפט ברענגען 1000 כיכר, און נאכדעם איז ארויסגעקומען נאר איין כיכר, קומט אויס יעדעס מאל מען האט עס אריינגעלייגט נאכאמאל אין די קאלעך אויוון איז עס אראפגעגאנגען מיט די size of א כיכר. ומי חסר כולי האי ווערט דען eliminated יעדע מאל דו לייגסט עס אריין אין אויוון אזויפיל אז א גאנצע שטיק, והתניא האט זיך געלערנט אין א ברייתא רבי יוסי ברבי יהודה אומר מעשה והיתה מנורת בית המקדש יתירה על של משה, די מנורה וואס שלמה האט געמאכט איז געווען heavier ווי די מנורה פון משה רבינו, בדינר זהב קורדקיני, די size of one coin, יא א מינוט size ווייניגער ווי די פון שלמה המלך, והכניסוהו שמונים פעמים לכור, מ'האט עס אריינגעלייגט 80 מאל אריין אין די קאלעך אויוון, און מיט דעם והעמידוהו על כיכר איז עס געבליבן די זעלבע weight אזוי ווי משה רבינו, so 80 מאל אריינלייגן אין קאלעך אויוון האט אראפגענומען א האר אויף אמאל. יעדע מאל א הארעלע. יא, צוזאמען איז געווען א מטבע. הייסט אפילו מ'האט עס אריינגעלייגט 80 מאל איז נאר אראפגעגאנגען זייער זייער ווייניג. so וויאזוי קען זיין יעדע מאל דו האסט געטובל'ט אריין אין די פייער איז אראפגעגאנגען די size of א כיכר? זאגט די גמרא כיוון דקאי קאי, once it's so pure already, ס'זאל גיין נאך purer איז זייער זייער שווער. think about א ווייסע העמד וואס איז געווען געטובל'ט אין mud. יא? די ערשטע מאל דו לייגסט אריין די washing machine גייט ארויסקומען. 90% פון די שמוץ, גייט אבער זיין stains נאך. יעדע מאל גייסט עס וואשן, די ערשטע מאל איז ארויסגעקומען 90%, אבער פון דארט און ווייטער יעדע מאל דו גייסט עס וואשן מיט מיט זייף, מיט detergent, דקות'דיגע דקות'דיגע lighter lighter colors, די peroxide נאך אביסל און נאך אביסל און נאך אביסל, די זעלבע זאך מיט די גאלד, די ערשטע גאלד, די real שמוץ, די real שטויב קומט ארויס זייער זייער שנעל, און יעדע מאל דו לייגסט אריין גייט אראפקומען גאנצע שטיקער, but once it's at the level ווי דו האסט געוואלט ס'זאל זיין און פון דארט גיין צו די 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 וויאזוי וואלט מען עס געזאגט די microscopic level אויף חילוקים, דאס דארף שוין זיין נאך 80 מאל צו מאכן א קליינע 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 חילוק. אמר ר' שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק על המנורה הטהורה, וואס דא הייסט וואס עפעס איז די מנורה ריין? שירדו מעשיה ממקום טהרה, ס'איז אראפגעקומען די וויאזוי עס צו מאכן פון הימל, מ'האט געוויזן פון הימל פאר משה רבינו וויאזוי צו מאכן די מנורה און אזוי האט משה רבינו טאקע געטון. פרעגט די גמרא, אוי אזוי, טהור אין די עבודת המשכן מיינט ס'איז אראפגעקומען פון אויבן, אלא מעתה על השולחן הטהור גייסטו אויך זאגן שירדו מעשיה ממקום טהור, מ'האט געדארפט ווייזן פון אויבן וויאזוי עס צו מאכן, אלא נאר וואס דען? זיכער נישט, נאר וואס דען די שולחן ווען ס'שטייט טהור מיינט עפעס אנדערש, טהור מכלל שהוא טמא אז ס'איז ראוי צו ווערן טמא, און פון דעם לערנט מען ארויס אז די טיש, די שולחן איז מקבל טומאה. אויב אזוי הכא נמי, דאס שטייט ביי די מנורה טהורה איז אויך מכלל שהיא טמאה, אז ס'קען ווערן טמא, און די תורה וויל אונז לאזן הערן אז די מנורה איז מקבל טומאה. די גמרא accepts this דרשה און וויל מסביר זיין אבער די חילוק צווישן די מנורה און די שולחן. זאגט די גמרא בשלמא התם לגבי די שולחן, there was a reason to say פארוואס איך דארף דיך מודיע זיין זאלסט וויסן די שולחן איז מקבל טומאה כדריש לקיש. דאמר ריש לקיש, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק על השולחן הטהור פארוואס האט די תורה געשריבן טהור ביי די שולחן? מכלל לכאורה וויל ער דיר לאזן וויסן שהוא טמא אז ס'איז ראוי לקבל טומאה, אבער לכאורה איז שווער פארוואס טאקע איז די טיש ראוי לקבל טומאה? כלי עץ העשוי לנחת הוא, די שולחן איז געווען געבעיסט א שטיק האלץ, באדעקט, gold plated מיט גאלד, אבער מ'האט עס נישט געדארפט ארומרוקן, די טיש איז געווען געמאכט פון עצי שיטים, באדעקט מיט גאלד, די דין פון א טיש איז, א טאמער ס'איז א, ס'האט א דין א כלי אזוי ווי א האלצענע, any האלצענע כלי, אבער בדרך כלל א כלי ווערט באשטימט based on its covering, און ממילא די כלי וואלט געדארפט הייסן really א גאלדענע כלי even though ס'דא די האלץ פון אינעווייניג, אבער היות די תורה רופט עס אן אין פסוק אין יחזקאל עץ, פשט איז די תורה זאגט איך consider עס נאך אלץ א עץ, אויב אזוי וואלט עס נישט געדארפט מקבל טומאה זיין if it's stationary, אויב ס'איז אויף איין פלאץ אלעמאל, וכל כלי עץ העשוי לנחת, it's in a resting position constantly, מ'רוקט עס נישט ארום, it's not a moving, ער פירט נישט קיין טיש, נישט קיין ערוך השולחן, איז אינו מקבל טומאה, שולחן הטהור האב איך געמיינט צו זאגן, איז נישט מקבל טומאה, יא היות ס'איז נישט ס'איז נישט moving around איז נישט מקבל טומאה. אלא נאר וואס דען קומט ארויס א געוואלדיגע לימוד, מלמד שמגביהין אותו מ'האט אויפגעהויבן די טיש לעולי הרגלים פאר די אידן וואס זענען געקומען צו פארן פון גאנץ כלל ישראל, ומראין להם לחם הפנים מ'האט זיי געוויזן די לחם הפנים ואומרים להם די כהנים האבן אויסגערופן ראו חיבתכם לפני המקום קוקט ווי די אייבערשטער האט ענק ליב, היות די כהנים פלעגן אויפהייבן די טיש און ארויסטראגן אינדרויסן צו ווייזן מיט די ברויטן קען עס נישט הייסן אז ס'איז געמאכט לנחת צו זיין stationary, כ'ווייס נישט אויב ס'האט געהאט wheels אבער מ'האט עס ארומגעטראגן כסדר ממילא איז א האט מען געדארפט זאגן אז פארדעם איז עס מקבל טומאה. ווי זעט מען די גרויסע אהבה פון דעם? מאי חיבתכם? וואס איז געווען אזוי special פון די לחם הפנים מ'האט געוויזן פאר כלל ישראל כדרבי יהושע בן לוי. דאמר רבי יהושע בן לוי נס גדול נעשה בלחם הפנים ס'איז געווען א געוואלדיגע נס ביי די לחם הפנים. סליקו מ'האט עס ארויסגענומען שבת מ'האט ארויסגעטראגן די טיש איז די ברויט געווען פריש ווארעם און מיט א געשמאקע ריח, כסדרו, אזוי ווי ווען מ'האט עס אריינגעברענגט די שבת פריער, שנאמר עס שטייט אין פסוק ביי די לחם הפנים, לשום לחם חום ביום הילקחו, איז משמע די ברויט איז געבליבן הייס אזוי ווי די טאג מ'האט עס אראפגענומען פון מ'האט עס אריינגעברענגט אינעווייניג. אלא הכא נאר וואס דען, פארוואס דען שטייט דא ועל שלחן הטהור, לגבי די מנורה, דא לגבי די מנורה, אלא הכא ביי די מנורה טהורה מכלל שהיא טמאה אז ס'איז ראוי לקבל טומאה. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, ס'איז א פשוטע זאך אז די מנורה איז מקבל טומאה, any מנורה איז מקבל טומאה, כלי מתכות נינהו, כלי מתכות מקבל טומאה, אפילו אויב ס'איז געמאכט stationary און מ'רוקט עס נישט ארום, אלא נאר וואס דען, שירדו מעשיה ממקום טהרה, ס'איז אראפגעקומען די directions, די instructions זענען געקומען פון הימל ווי אזוי מ'זאל דאס מאכן. אין דעם ספרי גמרא אין די back ברענגען זיי בשם הספר עדות ביוסף, כ'האב געזוכט צו טרעפן די ספר, כ'האב עס נישט געקענט טרעפן, וואס זעט מען די גרויסע חיבתכם, לכאורה וואו זעט מען פון דעם די פרישקייט פון די ברויט, דאס ווייזט ליבשאפט פארן אייבערשטן, געווען אזוי פיל ניסים, יא די משנה אין אבות רעכנט אויס ניסים וואס איז געשען דארטן, דאס ווייזט אהבה, ווי איז דא די חיבה יתירה פון די ברויטן, זאגט די סעדיה, די מן איז אראפגעקומען יעדן טאג אינדערפרי, און בפשטות, פארוואס האט די אייבערשטער געשיקט די מן יעדן טאג? ער האט געוואלט ס'זאל זיין פרישע סחורה יעדן טאג, ס'זאל זיין ווארעם האט ער געשיקט פרישע מן יעדן טאג. אבער אויב וואלט ער געוואלט, אויב די באשעפער וואלט געוואלט ס'זאל זיין פרישע סחורה האט ער דאך, זעהן מיר דא ער האט געהאט אנדערע עצה, ס'איז אראפגעקומען די לחם הפנים, און האט עס אריינגעברענגט אין די שבת, ס'איז געבליבן פריש, הייס, מיט שמעקעדיג פריש א גאנצע וואך. so there was other methods, ס'האט נישט געדארפט זיין קיין daily delivery צו האבן פרישע סחורה, פארוואס האט די אייבערשטער דאס געטון? נאר וואס דען? די אייבערשטער האט געמאכט אז די מן זאל קומען יעדן טאג, אזוי ווי א טאטע וואס בענקט זיך נאך א געליבטע זון, ער וויל האבן א שייכות מיט אים, ער וויל רעדן, רעד צו מיך יעדן טאג, דאנק מיך, בעט מיך, האב שייכות מיט מיר יעדן טאג. so די, ווען מיר זעהן די לחם הפנים, אז ס'קען בלייבן פריש, די אייבערשטער האט די כח, און מיט דעם אלעם האט ער געשיקט פרישע מן יעדן טאג, דאס ווייזט שוין אהבה. וואס שיק איך דיך די מן? נאר ווייל איך וויל האבן שייכות מיט דיר. מיט דעם האבן זיי פארשטאנען די גרויסע אהבה חיבתכם לפני המקום, ווי די אייבערשטער האט דיך אזוי שטארק ליב. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, ארון של אש, די ארון איז געווען פון פייער, ושולחן של אש, ומנורה של אש ירדו מן השמים, וראה משה, משה האט עס געזען, ועשה כמותם, ער האט עס נאכגעמאכט according to that diagram. שנאמר ווייל עס שטייט אין פסוק נאכדעם וואס משה האט געמאכט די ארון די שולחן די מנורה, ראה ועשה בתבניתם אשר אתה מראה בהר וואס דו זעסט דארטן אין די בארג, און ממילא ווייסט מען אז מען האט אים געוויזן ווי אזוי עס צו מאכן. יא, אלא מעתה אויב אזוי פרעגט גמרא לויט רבי יוסי ברבי יהודה והקמותו את המשכן כמשפטו אשר ראית בהר הכי נמי גייסט אויך זאגן די משכן איז אראפגעקומען פייער פון הימל אונז האבן קיינמאל נישט געהערט ס'זאל זיין אזא זאך זאגט די גמרא הכא דא שטייט כתיב במשפטו ביי די משכן שטייט כמשפטו די דינים זענען געזאגט געווארן צו משה התם לגבי די ארון די שלחן און מנורה שטייט כתיב בתבניתם אז מ'האט זיי געוויזן physically אזוי ווי ס'איז אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן גבריאל, חגור כמין פסקיא היה, טייל ווילן זאגן ס'איז אזוי ווי א apron צו א special גארטל פון tools אזוי ווי שטארקע חברים members האבן, פארשידענע זאכן וואס ס'קען זיין, על כל פנים working clothes וואס זיי האבן געהאט וואס גבריאל האט געטראגן בשעת ער האט געוויזן פאר משה רבינו. והראה לו משה, א רגע, איך זעה א אינטערעסאנטע, יא די מהרש"א זאגט, והראה לו למשה את מעשה המנורה, דכתיב וזה מעשה המנורה, די מהרש"א זאגט אז גבריאל איז געווען די מלאך של אש, ער איז געווען ממש די די ער האט געמאכט די אש פון די מנורה, so די די ארוך די די זאגט די מהרש"א אז די די proper number פון די ווארט מראה די גמטריא פון די ווארט מראה לאמיר מאכן א שנעלע חשבון מ' איז 40 ר' איז 200 איז two forty א' ה' איז two forty six ראה ועשה בתבניתם אשר אתה מראה בהר ס'איז equal די זעלבע גמטריא אזוי ווי די ווארט די רוקח זאגט עס אזוי ווי די ווארט גבריאל דער ג' ב' איז 5 ר' איז 200, 205, י' איז 215, א' איז 216, plus ל' איז 246, so גבריאל איז דער מלאך האש, וואס מ'האט אים געוויזן אשר אתה מראה בהר, מ'האט אים געוויזן ווי אזוי עס צו טון. תנא דבי רבי ישמעאל. שלושה דברים היו קשין לו למשה, דריי זאכן איז שווער פאר משה רבינו צו שטיין, צו פארשטיין, עד שהראה לו הקדוש ברוך הוא באצבעו, וואס דער אייבערשטער האט אים געוויזן מיט די פינגער exactly ווי אזוי עס צו מאכן. אונז האלט מיר די bottom דריטל פון כ"ט עמוד א'. וואס זענען די דריי זאכן? ואלו הן מנורה. די גרויסקייט פון די לבנה מען זאל וויסן ווען צו באשטימען ווי ראש חודש ווען צו ראש חודש, און די דריטע זאך איז די שרצים, די אכט שרצים מען זאל וויסן וועלכע די זאכן זענען, פארוואס ווייל ביי די דריי זאכן שטייט וזה, מען האט געוויזן מיט די פינגער האט געוויסט וואס ס'איז, מנורה דכתיב וזה מעשה המנורה, די לבנה שטייט ביי ראש חודש דכתיב החודש הזה לכם ראש חדשים, די שרצים דכתיב וזה לכם הטמא בשרץ השורץ על הארץ, שטייט ביי אלע פון זיי וזה האט ער געוויזן מיט די פינגער. ויש אומרים אף הלכות שחיטה איז אויך מרמז די אייבערשטער האט אויך געוויזן ס'דא עפעס א ווען די מעסער האבן נישט קיין שוחטים היינט אבער ווען די מעסער איז נישט אויפן פלאץ ווען ס'איז שיפערהייט איז עס הלכה למשה מסיני אז ס'איז פסול די שחיטה וועט נישט זיין כשר דאס האט די אייבערשטער אויס ס'הייסט הגרמה הגרמה איז אויף די זייט פון די פון די ריכטיגע פלאץ האט די אייבערשטער געוויזן exactly ווי איז כשר ווי איז נישט שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק וזה אשר תעשה על המזבח דאס די שעכטן דאס איז די ערשטע זאך וואס פון די עבודות וואס מ'טוט אויף די מזבח דאס האט ער געוויזן מיט די פינגער. now, איינער, יא, so תוס' פרעגט ער פארוואס האט מען אויסגעלאזט מחצית השקל? ביי מחצית השקל שטייט אויך זה יתנו, מען האט געוויזן א מטבע של אש, פארוואס רעכנט מען עס נישט אויס? so תוס' ענטפערט אביסל א שווערע קשיא, אבער די שיטה מקובצת זאגט ער, עס האט געווען שווער פאר משה רבינו אזא אנדערע סארט קשיא completely אנדערש ווי אזוי מען פארשטייט, נישט ווי אזוי די מטבע האט אויסגעזען, דאס איז מסתמא געווען אנדערע מטבעות וואס איז אזוי שווער צו פארשטיין. נאר וויאזוי איז שייך, וואס איז געווען די goal פון די פון די מחצית השקל מכפר צו זיין, וואס איז געווען די תפקיד פון די מצוה מכפר צו זיין אויף די עוון העגל, ווי קען זיין פאר א נארישע, א גאליציאנער קען עס אפשר פארשטיין ס'איז שווער, אבער א נארישע קוואדער זאל אויפטון אזא הארבע עבירה, אה ס'איז שווער, מיט די קושי השעבוד קען מען פארשטיין, אבער ווי פארשטייט מען אז דאס זאל אויפטון אויף אזא שווערע עבירה? דאס איז שווער געווען פאר משה רבינו, און פאר דעם רעכנט מען עס נישט אויס צווישן די דריי זאכן, צווישן די זאכן וואס מען האט דא אויסגערעכנט. אבער לכאורה נאך אלץ שווער, האסט גארנישט געענטפערט דעם, וויאזוי פארשטייט מען די מטבע של אש? נאר וואס דען זאגט ער, די עיקר, די עיקר אין די מטבע של אש איז געווען די פייער וואס איז מיטגעקומען, אזוי ווי א פייער הייבט זיך אן זייער קליין, אבער ס'קען זיך פארברייטערן און ס'קען ווערן א inferno, אזוי אויך די אש המצוה מיט א ריכטיגע הכנה, מ'גרייט זיך צו צו א מצוה מיט א חשק, מיט א התלהבות, מ'ארבעט אריין אין דעם, קען אויפטון געוואלדיגע געוואלדיגע זאכן. אין קדושת לוי די וואך אין די פרשה אויפן פסוק ומראה כבוד השם כאש אוכלת, און מראה כבוד השם זאגט ער אז אויב א מענטש וויל וויסן ווי האלט איך ווי איז מיין מצב ווי שטיי איך מיטן באשעפער איז דא א test וואס ער קען מאכן. ער וויל וויסן ווי ער האלט ביי אש אוכלת, לויט די התלהבות וואס ער האט בשעת'ן קיום המצוות, אזוי שטייט ער. יעצט וועט איינער זאגן, איך האב גארנישט קיין התלהבות, וואס קען איך טון, איך פיל גארנישט. זאגט שוין דער רבי פון לובלין אין פרשת חוקת, עשה לך שרף, מאך דיך אליינס א פייער, אפילו עס איז נישט אזוי ווי עס דארף צו זיין אינעווייניג, טו פעולות חיצוניות מיט א התלהבות, מיט א ברען, ביז עס אזוי פילן פון אינעווייניג. אין עבודת ישראל זאגט ער אז די דריי זאכן האט דער אייבערשטער געוויזן פאר משה, איז מרומז אין די נאמען משה. די מ' איז די מנורה, שין איז די שרצים, שין איז שקלים אין א חודש, שין איז שרצים און שקלים און די ה' איז א חודש. אבער סטעפאנסקי האט געזאגט אז, ער האט נאכגעזאגט פון די גרא די זעלבע ווארט פון די גרא, האט ער צוגעלייגט אז קען זיין סאו האסטו צוויי שין'ס און דו לייגסט נאך צו די שקל אויכעט האסטו די דריי שין'ס, קען זיין די דריי קרוינען פון די שין איז מרמז אויף אויף די דריי זאכן. על כל פנים אבער ספר מי הדעת פון ר' מאיר הייזלער ברענגט ער דארטן אז רב שך איז אמאל צוגעגאנגען צום ער האט אים געוויזן א שווערע נימוקי יוסף, מסכת בבא קמא, און ער האט געזאגט ער מוטשעט זיך שוין א לאנגע צייט מיט ער קען זיך נישט ער קען נישט טרעפן קיין תירוץ. okay, געהערט. נעקסטן טאג קומט צוריק צום רב שך און ער פרעגט אים אינמיטן לערנען, האסט געפרישטיגט היינט? זאגט ער, יא, ברוך השם, יא, ס'איז געווען צו עסן. ביסט גוט געשלאפן? זאגט ער, יא, ברוך השם, פיין געווען. זאגט ער, איך וואלט געדארפט אויסטון די פאסיק און אריינשמייסן. איך בין שוין אויף דריי נעכט, איך קען נישט שלאפן, און דו עסט און דו שלאפסט, איך האב דיר געזאגט די קשיא, ווי קענסטו גיין ווייטער, what's wrong with you? אנאדער בחינה פון התלהבות באהבת התורה. ברענגט נאך א מעשה דארטן אז ר' מאיר האט אמאל געזוכט רב שך, so זיין דירה איז געווען אין די complex פון פאנאוויזש, פון די, איך ווייס נישט exactly די setup, אין די קאמפלעקס פון די ישיבה. איז ארויפגעגאנגען צו ישיבה אין די אפיס צו אין בית מדרש ווי ער געדארפט זיין, מ'האט געזאגט אז ער איז צוריק אראפגעגאנגען. איז געגאנגען צו די דירה האט מען געזאגט ער איז שוין צוריק ארויפגעגאנגען, איז אזוי געגאנגען אפאר מאל ארויף און אראפ, און finally האט ער געטראפן די רעבעצין, פרעגט ער וואס גייט פאר, ווי איז די ראש ישיבה? זאגט זי, זי מיינט אז ס'איז דא א קשיא, זי מיינט ס'איז דא א קשיא, ממילא שטימט די לויפן אהין און צוריק, אבער איך מיין ס'איז שוין דא א תירוץ. אזוי זאגט די רעבעצין, פרעגט ער וויאזוי ווייסטו אז וויאזוי ווייסטו אז ס'איז שוין דא א תירוץ? זאגט ער, ער איז אריינגעלאפן אין די דירה די לעצטע מאל, און פלוצלינג האב איך געהערט א אה. האט זי געזאגט, כ'האב שוין געהערט א אה, האב איך שוין געוואוסט, okay ס'איז שוין מסודר, קענסט אים שוין טרעפן אין בית מדרש, לכאורה איז ער צוריק אין בית מדרש, אזוי טאקע געווען. געשטאנען ווייטער אין די משנה, שתי פרשיות שבמזוזה מעכבות זו את זו, די צוויי פרשיות פון די מזוזה זענען מעכב, ס'איז דא די צוויי, די ערשטע פרשה שמע והיה אם שמוע, און אפילו כתב אחד מעכבן, אפילו איין אות פעלט איז אויך מעכב די מזוזה. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי אז ס'פעלט א אות איז די גאנצע מזוזה פסול, וואס האסט ביסט מיר דא מחדש? אמר רב יהודה אמר רב, איין ווארט, איין אות מיין איך אלע חלקים פון די אות, לא נצרכו אלא לקוצו של יוד, די קליינע שפיץ, נישט די יוד אפילו, נאר די שפיץ פון די יוד, ס'איז א מחלוקת רשי מיט מיט רבינו תם דאכט זיך מיר, צו ס'מיינט די שפיץ פון אויבן above די יוד איז דא אזוי ווי א שטעקן וואס גייט ארויף אדער די אפילו אין די אונטערשטע חלק איז אויך דא א אזא שפיצל, איינע פון די צוויי קוצים. פרעגט די גמרא והא נמי פשיטא, טאמער ס'פעלט די שפיץ פון די יוד איז עס נישט געשריבן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ס'איז considered א failing אות, אלא נאר וואס דען לכדאידך דרב יהודה אמר רב, דאמר רב יהודה אמר רב, כל אות שאין גבול מוקף לה מארבע רוחותיה, טאמער ס'איז נישטא קיין פארמעט ארום פון אלע פיר זייטן, פסולה איז עס פסול און די גאנצע מזוזה וועט זיין פסול. און אויך די משנה וויל אונז זאגן אז אפילו די אות איז געשריבן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער אויב ס'פעלט עפעס א טראפ פון די הלכות, א משהו, א משהו space, איז עס שוין פסל'ען די פון ביידע פרשות. זעהט מען אפילו א קליינע טראפ פון א קוצו של יוד קען פסל'ען די גאנצע זאך. באבובער רב זאל זיין געזונט האט געזאגט ביי די דינער פון די חדר לעצטנס, שטייט בשם מקובלים אז די צורה פון א, אויף די פנים פון א איד קען מען זעהן אסאך שמות פון א מענטש. אלס א משל האט ער געזאגט אז ס'דא צוויי אויגן, דאס זענען צוויי אידן, די נאז איז א ו', יא די א straight line, א total פון כ"ו האסטו די שם הווי', און נאך א bunch פון רמזים. האט איינער געפרעגט, ס'איז דאך נישט דווקא א אידישע זאך, א גוי האט אויך די זעלבע צוויי אויגן און די זעלבע נאז, האט ער געזאגט בשם איינער פון די קדמונים, אז א אות אליינס האט מען יעצט געזען איז גארנישט. ס'דארף, אויב עס איז נישט מוקף גבול, ס'איז נישט ארומגענומען מיט פארמעט, איז עס גארנישט. so די ס'איז ארומגענומען מיט א אידישע גוף, א גוף וואס טוט מצוות, וואס איז ריין, דעמאלס איז די אות אויף דעם א גוטע אות, האסטו די שמות, האסטו די שמות פון אייבערשטן. מה שאין כן די גוי, אפילו מיט די אותיות זענען דארטן, טאמער די גוף, די גבול איז נישט גוט, איז עס נישט considered אזוי ווי א כשר'ע אות. דוד שמואל האט צוגעלייגט במליצה, like a play on words, דווקא א איד וואס האט א גבול, וואס האט גדרים וסייגים, וואס האט boundaries, ער הייסט מוקף גבול, ביי אים קען די יוד זיין געשריבן, קען די אותיות זיין געשריבן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, קען זיין שמות הקדוש ברוך הוא, דער גוי וואס איז completely הפקר, ס'איז נישטא קיין גבולים, קיין גדרים וסייגים, איז עס גארנישט. אמער. דווקא די איד, זייער גוט. פאר דעם זאגט רבי יאסל בלאטניק אויפן חשבון פון רבי דוד שמואל, יא, זייער זייער גוט, פאר דעם דווקא ביי א איד, די גמרא כאפט אן די משל פאר א איד, very good. אמר אשי'ן בר נדבך משמיה דרב יהודה, ניקב תוכו של היי, טאמער איז געלעכערט געווארן די inside פון די אות היי, כשר איז עס כשר. ירכו, די פיס, פסול איז עס פסול. וואס מיינט דאס? אמר רבי זירא לדידי, מפרשא לי מיניה דרבינא. ורבי יעקב אמר לדידי מפרשא לי מיניה דרבי יהודה, אז ניקף תוכו של היי, טאמער ס'איז געווארן א לאך אין די פיס, די לינקע פיס פון די היי, סאו ס'פעלט אביסל די פארמעט מיט אביסל ink פון די פיס פון די היי, כשר איז עס כשר, from די left, יא די קליינע פיס, די פיס וואס שטייט אליינס. ירכו פון די גרויסע פיס אם נשתייר בו, טאמער ס'איז געבליבן כשיעור אות קטן אזוי ווי די שיעור פון א קליינע יוד, כשר איז עס כשר, וואס האב איך נישט געזאגט? פרעה און פרעה? פון די צובראכענע פיס. צובראכענע פיס. okay, יא, יא, okay, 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 I stand corrected, I קענט ארגיו וויט דעט. ואם לאו, און טאמער נישט פסולה איז עס פסול. אגרא, חמיה דרב אבא, אגרא, דער שווער פון רב אבא, כ"ט עמוד ב', האט געהאט תפילין וואס איפסיקו ליה כרעא דהאי דהעם. ס'האט געפעלט די רעכטע פיס פון די אות היי פון די ווארט העם, ויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה, בנקבה מיט א לאך. אתו לקמיה דרב אבא, זיי קומען צו די איידעם רב אבא, זאל אים זאגן טאמער ס'איז כשר אדער נישט, ער האט עוסק געווען א דיין. אמר ליה האט ער געזאגט צו רב, האט רב אבא געזאגט, אם נשתייר בו, טאמער ס'איז דא איבערגעבליבן פון די פיס, כשיעור אות קטנה אזוי ווי די size פון א יוד כשר איז עס כשר, ואם לאו, טאמער נישט איז עס פסול. רמי בר תמרה, רמי בר תמרה, דהוא חמיה וואס ער איז געווען די שווער דרמי בר דיקולא. so לויט די גירסא וויאזוי ס'זעט אויס דא ביי אונז, זעט אויס ווי ס'דא א נאמען פון א איידעם, די זעלבע נאמען אזוי ווי א שווער. רבי יהודה החסיד זאגט that's a problem, right? עס שטימט נישט לכאורה. נאר ס'דא וואס ווילן זאגן אז רמי בר תמרה וואס ער איז אויכעט רמי בר דיקולא. נאר ס'דא וואס ווילן זאגן אז די טאטע פון רמי, טייל האבן אים גערופן תמרה אזוי ווי תמר נאך די בוים, און טייל האבן גערופן די, פארקערט אויף די פרוכט די תמר, און טייל האבן גערופן דיקולא אויפן אילן די נאמען פון די טייטל בוים. יא, רעגולער טייטל בוים. איפסיקו ליה כרעא דו' דויהרג, ס'איז אפגעהאקט געווארן די פיס פון די אות ו' פון ויהרג, ויהי כי הקשה פרעה לשחני ויהרג ה' כל בכור בארץ מצרים בנקבה מיט א לאך, so די אויבערשטע חלק פון די ו' איז געווען similar כמעט אזוי ווי א י'. אתא לקמיה דרבי זירא אמר ליה האט ער געזאגט זיל אייתי ינוקא גיי רוף א קינד דלא חכים א נישט צו קלוג ולא טיפש א נישט קיין נאר ער וועט וויסן ווי אזוי צו ליינען אי קרי ליה ויהרג אויב עטס ליינען אזוי ווי מען דארף עס צו ליינען כשר איז עס כשר אי לא טאמער עטס ליינען יהרג כאילו ס'איז צוויי אידן איז יפסל יפסל עט עס זיין עס איז נישט גוט יהרג יפסל ס'עט זיין פסול תוספות ברענגט א מעשה ווי מ'האט גערופן א קינד צו ליינען א שאלה ביי א גט און למעשה היינט טוט מען אויך אזוי ס'הייסט שאלת תינוק מ'פרעגט א קינד וויאזוי זעסטו? ר' דוד שמואל האט געזאגט אז ער האט א שכן א סופר האט אמאל געפרעגט אויב מ'האט א יונגעל אין כיתה א'. וואס עפעס א יונגעל אין כיתה א'? כיתה א' קינדער קענען שוין די צורות האותיות, זיי קענען אבער נאכנישט קיין ווערטער, so they're not making חשבונות וואס נאך, גייסט אים ווייזן א אות קוקט ער נישט אויף די next אות, ער גייט קוקן אויף די אות אליינס, מילא that's the right way צו וויסן איז עס א א', איז עס א איז עס א י', איז עס א ו' און אזוי ווייטער. אמר רב יהודה אמר רב, בשעה שעלה משה, משה רבינו איז ארויפגעגאנגען למרום, מקבל זיין די תורה, מצאו הקדוש להקדוש ברוך הוא שיושב וקושר כתרים לאותיות, ער האט געמאכט קרוינען פאר די אותיות. די ווערטער אין די תורה זענען שוין געווען געשריבן אזוי ווי עס דארף צו זיין, די אייבערשטער האט יעצט צוגעלייגט די קרוינען, די תגין on top פון די אותיות. אמר לפניו האט ער געזאגט צו משה רבינו, האט אמר לפניו האט משה געזאגט צו די אייבערשטער, רבונו של עולם, מי מעכב על ידך, ווער האלט דיך צוריק, לאז עס אזוי ווי עס איז, ס'פעלט נישט אויס די אלע קרוינען. excuse me, אמר לו האט דער אייבערשטער געזאגט, אדם אחד יש שעתיד להיות בסוף כמה דורות, ס'איז דא א איד וואס וועט זיין אין עטליכע דורות, עקיבא בן יוסף שמו הייסט עקיבא בן יוסף, שעתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ, תילין תילין של הלכות, ער גייט דרש'ן יעדע תג גייט האבן פארשידענע הלכות, אמר לפניו האט משה געזאגט צום אייבערשטער, רבונו של עולם הראהו לי, לאמיך אים זען, אמר לו האט דער אייבערשטער געזאגט צו משה, חזור לאחריך, דריי דיך אויס, וועסט זען דארטן די בית מדרש פון רבי עקיבא. הלך וישב בסוף שמונה שורות, משה רבינו איז געגאנגען אין back פון אכט שורות פון תלמידים, און ער האט געהערט ווי רבי עקיבא לערנט, ולא ידע מה הן אומרים, האט נישט פארשטאנען וואס זיי זאגן, תשש כוחו איז ער געווארן צעבראכן. כיוון שהגיע לדבר אחד, ס'פעלט דארטן עפעס איין זאך וואס די תלמידים האבן נישט געוואוסט די מקור, אמרו לו תלמידיו האבן די תלמידים געזאגט צו רבי עקיבא, רבי מנין לך, פון ווי נעמסטו די information? אמר להן האט רבי עקיבא געענטפערט הלכה למשה מסיני, אזוי האט משה רבינו מקבל געווען פון די אייבערשטער אויף בארג סיני, נתיישב דעתו, פון דעם האט ער געהאט אביסל מנוחת הנפש, even though ער האט עס נאכנישט מקבל געווען אפילו, אבער געוואוסט אז ער האט אויך זיין פלאץ, נישט זיין פלאץ, נאר ער גייט נאך זיין די מקור פון די תורה. now אויף מסכת שקלים אין די גמרא איז דא א פירוש תקלין חדתין פון די תלמיד, איינער פון די תלמידי הגרא, זאגט ער אז היות רבי עקיבא איז געווען א בן גרים, איז די מקור פון זיין נשמה נישט געווען פון די שישים ריבוא אותיות שבתורה, און ממילא איז עס געווען מן התגין האט ער געהאט א special ניצוץ א special connection צו די תגין פארדעם האט ער גע'דרש'נט די תגין פון די תורה. חזר ובא לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לפניו רבונו של עולם יש לך אדם כזה דו האסט אזא דערהויבענער רבי עקיבא וואס קען דרש'ן אזעלכע פרטי פרטים, אף נותן תורה על ידי וואס קענסטו די תורה דורך מיר? אמר לו האט דער אייבערשטער געענטפערט שתוק שווייג. כך עלה במחשבה לפני, אזוי וויל איך טון, דו קענסט נישט אלעס פארשטיין. אמר לפניו רבונו של עולם, ווייז מיך זיין תורה, הראתני תורתו, מסתמא איז די שכר אזויפיל גרעסער, הראני שכרו, ווייז מיך וואס ער גייט באקומען. אמר לו האט ער געזאגט חזור לאחריך, דריי דיך צוריק קוק וואס איז דא דארטן. חזר לאחוריו האט ער זיך ארומגעדרייט ראה האט ער געזען ששוקלין בשרו במקולין, ווען מען האט, ער איז געווען פון די עשרה הרוגי מלכות, מען האט געסקינט זיין הויט, זיי האבן געוואלט נאך מער פארשעמען, דערנידערן די אידן און די הייליגע גוף פון רבי עקיבא, האט מען עס אויפגעהאנגען אזוי ווי ביי א butcher, אין א butcher store האט מען אויפגעהאנגען די פלייש פון רבי עקיבא. אמר לפניו רבונו של עולם זו תורה וזו שכרה אזוי טוט מען פאר אזא גרויסע צדיק? אמר לו האט דער אייבערשטער אים געענטפערט שתוק, כך עלה במחשבה לפני, ס'איז זאכן וואס דו קענסט נישט פארשטיין, אזוי איז עס, אזוי דארף איך טון. און סתירה של שבת איז ער מסביר זייער שיין וואס איז דא געשען מיט רבי עקיבא, זאגט ער רבי עקיבא האט יעדע מאל ער געליינט קרישמע האט ער זיך מדמה געווען בעיניו כאילו ער איז זיך ממש מוסר נפש בפועל, און דער אייבערשטער האט אים געוואלט געבן שכר כאילו ער האט עס מקיים געווען בפועל, אבער די מקטריגים האבן אריין געארבעט און געזאגט ווער זאגט ער גייט עס מקיים זיין אויף די מדריגה, ער זאגט ער וויל עס טון ער גייט עס טון ער וואלט געוואלט עס טון, אבער איז ער דען באמת אויף די מדריגה? האט דער אייבערשטער בלית ברירה כביכול געמוזט ווייזן אז כאטשיג איין מאל אז ער האט עס מקיים געווען, פארוואס? כדי ער זאל באקומען די שכר פאר די אלע טויזנטער שמע ישראל'ס וואס ער האט געזאגט ביז אהער, אז ער זאל באקומען די שכר אויף זיי כאילו ער האט ממש מקיים געווען די על קידוש השם ממש. פאר דעם האט ער געזאגט שתוק, כך עלה במחשבה לפני, איך, ביז יעצט האט עס מקיים געווען במחשבה, נאר במחשבה, יעצט וויל איך ער זאל עס מקיים זיין בפועל, העט ער באקומען שכר אויף די אלע מחשבות ביז אהער as well. אמר רבא, שבע אותיות צריכות שלושה זיונין, ס'דא זיבן אותיות וואס דארפן האבן די דריי קרוינען, די דריי שטרעקעלעך פון אויבן, ואלו הן, שעטנז גץ, so די נון און די צדיק איז סיי די קליינע סיי די גרויסע האבן ביידע די אותיות. אמר רב אשי, חזינא להו ספרי דבנכי דבי רב, כ'האב געזען די חשוב'ע סופרים פון די ישיבה פון רב, דחתרו להו לגגא דחית, זיי האבן געמאכט די חית, די אות חית אזוי ווי מ'שרייבט ביי אונז אין די ספר תורה, ס'איז אזוי ווי א ו' מיט א ז', מיט א bridge connect וואס connect עס צוזאמען. יא ער ווייזט דא אויף די זייט, אבער so ס'איז דא א מחלוקת ראשונים ווי אזוי מ'מאכט עס, אבער סטעפאנסקי האט געזאגט אז ער מיינט אז אין מאראקא שרייבט מען אזוי ווי די straight חית, נישט מיט די צוויי חלקים, נישט אזוי ווי אונז שרייבן. ותלו ליה לכרעא דהאי און די פיס פון די היי, די לינקע פיס פון די היי, האט נישט געטאטשט די top פון די די דאך פון די פון די היי. חתרו להו לגגא דחית, זיי לייגן צו אזא איינגעבויגענע שטעקן אזא upside down V פון די חית אזוי connect מען עס. כאילו לומר חי הוא, די אייבערשטער וואוינט ברומו של עולם אזוי ווי די שטעקן אן די top פון די וועלט. און פאר דעם זאגן די חכמים אז מ'זאל מאריך זיין ביי די אחד פון שמע ישראל, again ממליך צו זיין די באשעפער אויף די זיבן הימלען און די איין ערד. ותלי ליה לכרעא דהאי, די פיס פון די היי הענגט, כדבעי מיניה רבי יהודה נשיאה מרבי אמי. מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק בטחו בהשם עדי עד כי בקה השם צור עולמים? אמר ליה האט רבי אמי געזאגט כל התולה בטחונו בהקדוש ברוך הוא דער וואס פארלאזט זיך אינגאנצן אויפן אייבערשטן האט בטחון אין אייבערשטן, הרי לו מחסה בעולם הזה האט ער protection אויף דער וועלט און לעולם הבא. דרש'נט מען די פסוק אזוי בטחו בהשם עדי עד. אויף דעם וואס געגלייבט אין די אייבערשטער בכל עת תמיד, כי בקה, ווייל האסט געטראפן מיט דעם די אייבערשטן, וואס האסטו געטראפן די אייבערשטער? צור, אזוי ווי א protection, א shield, עולמים, אויף ביידע וועלטן, אויף דער וועלט און אויף יענע וועלט. אמר ליה האט רבי יהודה נשיאה געזאגט צו רבי אמי, אנא הכי קא קשיא לי, דאס איז מיר שווער געווען, מאי שנא דכתיב בקה ולא כתיב קה, לאז אויס די בית, וואס פעלט דיך אויס די בית דא אין די פסוק, ס'קען שטיין כי קה השם הוא צור העולמים, דער איד וואס פארלאזט זיך אין די אייבערשטער האט פון ביידע וועלטן, האט ער געזאגט כדרש רבי יהודה ברבי אלעאי, אלו די י' קי זענען אקעגן שני עולמות שברא הקדוש ברוך הוא, אקעגן די צוויי וועלטן וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, אחד בה' ואחד בי', דאס איז די י' קי, כי בקה השם צור עולמים, מיט די צוויי אותיות האט דער אייבערשטער באשאפן ביידע וועלטן, ואיני יודע אם עולם הבא בי' ועולם הזה בה', איך ווייס נישט אויב די קומענדיגע וועלט איז מיט א י' און די וועלט איז מיט א ה', אדער פארקערט, אדער אם עולם הזה בי' ועולם הבא בה', אבער כשהוא אומר אלה תולדות השמים והארץ בה' בראם, אל תקרי בה' בראם אלא דרשן בה' בראם, מ'האט באשאפן די וועלט את השמים ואת הארץ מיט די אות ה', הוי אומר העולם הזה בה' והעולם הבא איז בי', מפני מה נברא העולם הזה בה', מפני שדומה לאכסדרה, ס'איז אזוי ווי א porch וואס איז אפן פון דריי, וואס איז פארמאכט פון דריי זייטן, די פערדע זייט איז אפן, so די אפענע טיר ווייזט אז מ'קען, דו ווילסט ארויסגיין קענסטו ארויסגיין, די זעלבע זאך אויף די וועלט, א מענטש וויל נישט זיין ערליך, ער וויל זיך נישט מקבל עול מלכות שמים זיין, ער האט א option, שכל הרוצה לצאת, איינער וויל ארויסגיין לתרבות רעה רחמנא לצלן יצא קען ער גיין. ומאי טעמא תליא דכרעיה, פארוואס האט מען געמאכט נאך א entrance כאילו אריינצוקומען, דהא דביז שיבה מעיילי ליה, ווייל פון דא גייט מען אים העלפן ווי דו ווילסט נאר קומען, ווי ווי דו זאלסט נאר וועלן קומען, עט מען דיך צוהעלפן מען עט דיך אריינברענגן, און ממילא פאר דעם האט מען געמאכט multiple entrances. פרעגט די גמרא וליעול ליה בהך, קענסט דאך אריינגיין פון די זעלבע טיר ווי ביסט ארויסגעגאנגען. זאגט די גמרא לא מסתייעא מילתא נישט אלעמאל איז עס שייך, ווייל איינער וואס דארף וואס וויל זיך מטהר זיין דארף האבן extra help וואס זאל אים, די יצר הרע שלאגט זיך דארטן און וויל אים צוריק שלעפן צו טון עבירות כדריש לקיש, אזוי ווי ריש לקיש האט געזאגט, דאמר ריש לקיש מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק אם ללצים הוא יליץ ולענווים יתן חן, הבא לטהר מסייעין אותו, דער וואס וויל טון מצוות און מעשים טובים העלפט מען אים צו, הבא לטמא פותחין לו, אנטשולדיגט. מאך מען אויף די טיר ער זאל קענען. דער פסוק זאגט, א מענטש וואס גייט נאך די לייצים, ער אליינס איז א ווערט א לץ, יליץ, ער וועט קענען זיין א לץ, מען וועט אים לאזן, פארוואס מען האלט אים נישט צוריק פון טון די עבירות, אבער מען העלפט אים נישט צו צו טון די עבירות, נאר מען לאזט אים, you have the option to do what you want, אבער נאכדעם דער וואס גייט נאך די ענווים, יתן השם חן, גייט די אייבערשטער אים צוהעלפן אז ער זאל קענען גרינגער מצליח זיין. מאי טעמא אית ליה תגא, פארוואס האט די אזא שטרעכעלע פון אויבן אויף די לינקע corner, אמר הקדוש ברוך הוא, אם חוזר בו, אויב ער מיינט עס ערנסט און ער טוט טאקע תשובה, אני קושר לו כתר, געב איך אים א קרוין אויפן קאפ. מפני מה נברא עולם הבא ביו"ד, פארוואס איז די צוויי די עולם הבא מיט א יו"ד, מפני שצדיקים שבו מיעוטין, ווייל עס איז דא ווייניג אידן אזוי ווי די אות יו"ד איז א קליינע אות'קעלע, אזוי אויך איז דא ווייניג צדיקים וואס זענען זוכה צו עולם הבא. מפני מה כפוף ראשו, פארוואס איז עס איינגעבויגן, מפני שצדיקים שבו כפוף ראשיהם, זיי שעמען זיך איינער פון צווייטן, דאס הייסט צוויי צדיקים אויף די זעלבע level און איינער האט אויסגעשטיגן די צווייטע, מפני מעשיהן שאינן דומים זה לזה, זיי זענען נישט אלע גלייך, איינער איז העכער פון צווייטן, ווען ער זעט די צווייטע האט מער שכר פון אים, טוט עס אים וויי, on that note, thank you for listening, and have a wonderful evening. שכוח.